Salom madihita amanginang adorong sota puka parmenggota jubolo mahita martangi yang dibaga sarwata martangi yang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 110 sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni tod di porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jahoba jalahalak parti gordo mardala disi alayang gohalak parjahat tarsuladit do disi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliate hudok kami ala di pabisar ho tuhami barita nauli namat dongani rohanami ayalani iub bahen hutadahami dohot lomoni roham dipangido rohanami naeng mangulahon lomoni roham hami saleleng di ngoluon jalan naeng martua hami bahenommu sair parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot mangotapon roha portibion sai palas marohanami mangoloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Tatangi homapati ni debata imana tersudah di sada Korintus bidonom ayat 20. Ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna ay debatado napunay sahalinay hujaha ay argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna ay debatado napunay ido sahana atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon naho bartu patine ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon naho bartu patimi amen maredde hita Tato potima dosata diadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati itu madikod dalanna asa mangolu ibana ido di pangido roham alani iu bahe di pangido rohami sai suddati ma toru-torum asa unang mangonai be tuhami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin ni roham sai pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen tabige mabaga-baga taringot tuhasesani dosata songonodo hatani Jahoba una ko mabiar ayahu do siluluhon ho nunga pola hujou goarmu au napunaho hasangapo ma di debata nadigijang amen maredde hita Rasa
Tabegema hatani debata ima turpu epistel di minggutta sadarion ima natar surat di Heber Bidu 12 mamuka maisian ayat 10 alu sahat mai itu ayat 20 sia. Heber Bidu 12 mamuka maisian ayat 10 alu sahat mai itu ayat 20 sia. Jala tasahama marsoring-soring. Aidang didapoton hamu na terjama na marsigorgor di bagasan api. Manang hagolapon haholomon rodi haba-haba. Aidang tartaon nasida paksai namadok molodais dorbia tu dolok ikom matei dangguran. Alai didok sioni do didapoton hamu dohot hutani debata namangolui ima Jerusalem na di Banua Gijangi dohot suru-suruan namar loksa-loksa ima lolosan pesta boloni. Didok Yesus pangulo ni parpadanan naibarwi dohot mudar na mangurasi parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel. Tano odo dihutur suara na ujui alayang gonwaeng marbaga-baga do ibana songonon sahalinari doau makkuturi indada holat tanoon dohot ma Banua Gijangi. Dibaheni mauliate marohatta ala tajalo harajaon naso tarhutur marhite-hitei do gabehita parhalado halomoan ni debata mardonga biar dohot hadaulaton. Ido sahana martua do akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Maredehita. Tahatid dako maha porseotai
songon na hinantidakon ni dongata sa porseo di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asiator di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpazal do ibana di hau pinor silang na tua tu banu ato rudung ditanom na mulak mangolu di are patoluhon na manae tu surgo lau hudul tu siamon debata Jahoba amanai pargogo na sohota di simai bana pa mamula sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu doho na mate au porsea di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai nama dok ngulak mangolu do sogot daing ni halat naong mate dohot di hangoluan na sora suda amen. Tabegema kor ina huria HKBP Raja Wali.
Tabege majo barita ni huriata di Sadaria. Shalom. Tabege ma tikting ni huriata Minggu 21 Agustus 2022. Parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu saderon ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tulu sadaon di debata. Topik Minggu hadaulatan nahi nalomohoni debata. Paduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Selama di lingkungan gereja, wajib memakai masker. Sebelum memasuki gereja, wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Patuluhon ibadah Minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriata do secara live melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah arian. Domu tusi dipangido tuganup ruas. Nasoboi marminggu di gereja. Alani parsahitan manang lansia asamar minggu ma dijabu madohoti video streaming. Paupaton partangyangan wek di gereja. Hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 di Patu Pahuriata do partangan wek maringanan di gereja. Na di hasuton ruas dohot parhalado wek 10 sada. Masuk pukul 20.00 WIB. Dipangido tu akaruas nasuboi rotu gereja. Asa dohot partangyangan melalui media Zoom meeting. Catatan link Zoom meeting di-share di WA group masing-masing. Palimahon pilihan amplop tu pelayanan distrik. Di hari Minggu sadarion di Patu Pahuriata do pilihan amplop tujolo imanan yang menyokong dana pelayanan distrik 22 Riau. Ponopon Sinode distrik 22 Riau. Mamuka hari Senin do Selasa tanggal 22 saat 23 Agustus 2022 di Patu Pado Sinode distrik 22 Riau. Nama ringanan di Hotel Arya Duta Pekanbaru. Borhat do Pandita Resort. Inang Pendeta Renti Borunai Bahawa STH. Dohot utusan Sinode Distrik Sian Resort Raja Wali Mandohoti Uloni. Papituhon program tahun kesehatan Distrik 22 Riau. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 Pesta Puncak Tahun Kesehatan Distrik 22 Riau Regional 1 di Patupa di HKBP Pekanbaru Jalan Hang Tua. Borhat do utusan Sian Huriata Mandohoti Uloni. Masuk pukul siawit. Pawaluhon pelantikan kategorial panitia pembangunan dohot seksi-seksi. Di hari Minggu sadarion di ibadah arian di Patu Pahuriata do pelantikan pengurus kategorial panitia pembangunan dohot seksi-seksi periode 2022 saat 2024. Ima Dewan Koinonia dot seksi-seksi, Dewan Marturia dot seksi-seksi, Dewan Diakonia dot seksi-seksi,
papaton dohot panitia pembangunan. Pasiaun kegiatan punguan lansia diganup hari Sabtu mulai pukul 7.30 WIB di Patu Pahuriat tado senam pagi dohot PA punguan lansia HKBP Raja Wali pinangidohon tuganup ruas naung marumur 60 tahun ke atas asaroma mandohoti kegiatan lansiai pasapulon dan anak seorang di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di basa-basa tua todo sadada dana boru di keluarga P Sibageriang inatai P Boru Tambunan alamat Jalan Sirikandi masuk Wek Tolu hipas doda danagi suaksongoni natorasna paduahon hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 di basa-basa tua tuhata dosa dana bawa di keluarga Lambok P Sagala Inata Rina Boru Sibagariang alamat Jalan Komplek SMK Kehutanan Cipta Karya masuk Wek 5 hipas doda danagi suaksongoni nang natorasna ruas nataba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata ima keluarga Janus Herman Sitompul Reni Osmauli Boru Sinaga Rapdot Sadada Dana Boru Pida Huria Sian HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis Pasir Putih Distrik 22 Riau alamat Nuaing Jalan Sukakarya Perum Gria Taman Kurma Blok C nomor 2 masuk Wek 5 tatangnya koma asa gabe ruas Naburju Nasida Pasapuludohon selamat ulang tahun HKPB Raja Wali Pasaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mamuka mai sian tanggal 15 satu tanggal 21 Agustus 2022 hata ni debatatu nama ulang tahun upani roha haserepon dohot biar mida Jahoba ido hamoraon hamuliaon dohot hanguluan poda 22 ayat 4 saputulu hamoleteon pasato nihuria do hamoleteon tusude ruas nihuria nang naso ruas dope naung pasaton pelean siganup minggu pelean pertanian keluarga perpuluhan dot hamoleteon songoni nang pelean tahun moladong kekeliruan manang na hurang jelas di tiktingon boy langsung dihubungi sintuawek di konsistori songoni ma tikting dihuriata di minggu sadarion moleate shalom. Tabigema Kor Sian Kor Immanuel.
Tabigema kor sian kor estomihi.
Tapuji ma Tuhata marite bukwede nomor 750 ayat 1. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha himana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani debata naga bejamita di mingguta sadarion himana dienet sian buku panuri rang Jesaya bindu 50 walu ayat siabe 110 opat. Jesaya 50 walu ayat siabe 110 opat songonoma didok disi. Molu dipaholako sian tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton jala dileoko asini roham tunamale jala di pasabamho rohani nadangol jadi bicar mahati romu di bagasan haholomon jala hagolapomu tudoson hosniari jadi sai toktong ma togu-togu ni Jahobaho jala pasabamon na roham di aka inganan narahar jala papironna holi-holim gabe tudoson porlak nasiniram doho jala songon mual nasodung marsik. Jadi Paulion ni aka anak muma aka pasi-pasi sian narobi patindangom muma aka ujahan marsundut-sundut jala guaron ni halak maho si Pauli aka riga si totas aka dalan balobung asa hainganan molotung di taitho patmu sian ari sabat mangulaon lomo ni roham di ari habadioku jala di guarko ari sabat ari hasolowan marmulia di akajol manabadia ni Jakoba jala di pasangapo ibana unang diulahoko aka dalammu unang diuti-uto lomo ni roha manang marhata rari jadi marlas ni roha maho mida Jakoba jala au manogu-noguho di atas ni aka butul-butul ni tanoon jala parmudu-muduokku maho marhite-hite parjambaran ni Jakob opomunai ai pamangan ni Jakobado mandok songoni olat nido sahatna dihamuna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus topik mingguta di bagasan ari sadarion imam mandok hadaulaton nahina lomohon ni debata ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Molo didok topikon hadaulaton nahina lomohon ni debata marlapatan mai HP adongdo hadaulaton naso di halomohon debata. Ibadah yang berkenan kepada Tuhan atau di hadapan Tuhan
mau menyatakan bahwa ada rupanya ibadah yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Hamuna nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, hadaulaton nahina lomohon ni debata, ido napina botohon ni turpukon tu bangso Israel. Alanyaha ala memang diulakon bangso Israel do hadaulatonna manang peribadahanna alai hadaulaton naso dihalomohon debata. Peribadahan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Mulut ajaha ayat andorang so ayat ni turpuk tahun adong do dua hadaulaton manang peribadahan na macai luar biasa diulakon bangso Israel hati hai. Imana perjolo ima perpuasaon. Dungi napaduakon ima ari sabat. Bangsa Israel mangulakon peribadahanna manang hadaulatonna dan asal-asalan amang inang. Ritus manang ritual peribadahan ni bangsa Israel sangat luar biasa. Apalagi taringot tu perpuasaon nang hari sabat. Ritual napina tu pani bangsoon sudah sangat luar biasa. Alai buasa magabe dang dihalomokon debata. Anggo kita manginang molo di ari songonon ari nabadiaon tatopoti dosatta jongjong mahita. Dungi paragenda mamangudo kita manopoti dosa. Anggo di tonga-tonga ni bangsa Israel molo nunga manopoti dosa tuadopan ni debata. Sakabihamu amanginang namorasi tutupe ibana digeti do abitna gabe abit naso adong berkesan mewah sama sekali. Hudul do ibana digijang ni abu, bahkan dibayan do abu di siman jujungna. Lau patuduhon panol solionna taringot tu hadosaonna. Nion adalah bagian salah satu ritual. Ritual peribadahan ni bangsa Israel di joloni debata. Perpuasaon nape sangat luar biasa di tengah-tengah ni bangsa. Dang songon perpuasoni dongan naso saha porsion do tita. Anggo dongan naso saha porsion do tita marpuasa taboto do. Adong do tikina sahur. Alai adong do tikina berbuka puasa muse di bagasan sadari i. Danggok 24 jam sadari i marpuasa. Alai anggo bangsa Israel patupaun perpuasaan sangat-sangat luar biasa. Ditiki di patupanasida ritual peribadahan. Manang ritual ni hadaulatonna di jolo ni debata. Mulut tadok amang inang itu sudah sangat luar biasa ritualna. Alai ahadona masa umbahen dang dihalomohon debata. Bawasa do disuruh debata si Jesaya lau manuara konon tu bangso Israel. Omana masa di patupanasida do akar ritual-ritual peribadahanna dengan sangat luar biasa. Alai uju di bagas joro mai. Uju beribadah di tonga-tonga joro ni debata. Alai molodung luar nasida. Sian joro ni debata. Di dok rohana sida ngaholipbe sian adopan ni debata. Diulahon nasida ma
songon nadidok di bagasan ayat andorang soturpuk taon ima marpuasa pehamu asa mambain bada dohot parsalisian huhud mamas tapi mangasaon gostong ni botohan dungi didok diari parpuasa muna apalah disima disebut hamu rohamu jala di pasosak-sosak hamudo pangulamuna kenyataan na amang inang naso dihalomohon debata gariada magigi do debata marnida peribadahan yang dilakukan hanya sekedar ritual tapi tidak ada aktualnya dalam kehidupan sehari-hari. Dungsai di patupan nasida hada ulaton nai di bagas joro ni debata mulak nasida tungolu nasi ganuk mari dang dihangoluhon peribadahan nai dang adong diulahon nasida ngolu ni naporsea tu debata nah naing dohono ni debata mungkin secara gamblang adalah ritual tanpa aktual itu hanyalah sekedar bualan. Oh my man. Saya martanyangi maho, marpuasa ko, roho dari sabat, songonima, pamuji-mujimu, di tonga-tonga ni joro ni debata, alai dingolu ni siganu parimu, dangadong dihangoluhon, diulahoko, marado pondonganmu colma, songon peribadahmu di joro ni Tuhani. Idona so dihalo mohon debata atong dia dosa sitong na pinangido ni debata sian bangsoi takas do didok di bagasan turpukon ima molo di ayat onom satu ayat pitu odo parpuasaon naku halo mohon har-hari aka ihot-ihot ni hajaton palua aka tali ni auga jala palua halak nani rupa ropuhi nasa auga ponggoli rotim tu halak namale togihon tu jabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo diidaho halak namar saimara gabe diabitiho ibana jaladang martabuniho maradopon sibuki idona pinangido ni debata sonari nagabe suku-sukun dihita amang inang molorohi tatu bagas joroni Tuhanon mamuji-muji Tuhan nasolomodo rohani Tuhan alusna dang nasolomo rohani Tuhan alai naing manian keluar biasaan ni pamujiot tatu debata dada holan uju di bagas joroni Tuhan aledung ruar kita sian bagas joro ni Tuhan naeng matakas taulahon peribadahan marhite-hite hubungata relasita nadenggan tudongata jolma ima mangulahon songonani dok ni Tuhan di ayat onom sohat tu ayat pitu nahujaha hami sinakin alania hado songoni alana molo diulahon jolma do marhadaulaton di bagas joro ni debata aledang dihangoluko ni di tonga-tonga ni ngoluna siganu pari sarupa doi amang inang namar si paula-ula gowarni peribadahan yang kita lakukan itu bukanlah merupakan sogokan untuk Tuhan unang salah kita peribadahan yang kita lakukan memang merupakan cara kita membaktikan diri secara total kepada Tuhan. Odo, membaktikan diri secara total kepada Tuhan itu adalah ibadah. Lapatan nadisi dada holan tiki di bagas joro ni debata hitaboi beribadah. Ale 24 jam ngoluni halak Kristen ima merupakan ibadahnya untuk Tuhan. Edo umbay nakin di dok pungan ina kurni ina ni kuria nakin pasomal-somal dirim
marhadaulaton ido tahenang pasomal-somal dirim marhadaulaton, latilah dirimu beribadah. Latilah dirimu beribadah. Alaniaha memang perlu do pasomal-somal hod diri. Alai unang tunaroa. Molota pasomal-somal mo dirim tunaroa memang ikoni namani hangoluhon ganu partikian. Alai molo pina somal-somal do dirita mangulakon nadenggan holan nialo panggorani roha dang nyulahon nadenggan ala nang somal mangulahon nadenggan ikon adong do pakilala atta songon na merasa bersalah situtu di joloni debata. Ido na pinang ido ni debata siak kita. Hadaulaton naso marsi paula-ula. Hadaulaton yang benar-benar murni. Ima hadaulaton nasoholan uju di bagas joroni debata alai dohot di ngolu siganu pari. Unang majo tataringoti taringot nanidok ni Tuhan ikon peribadahan namurni berkenan tu ibana. Sedangkan kita jolma pe amang inang yakit doau dang lomo rohatta mida dongatta asing di jolota asing muse di puditta pangalahona. Lomo do rohaminang songoni. Ade. Dia do lomo rohaminang. Perhiasan nabagak bentukna luar biasa desainna alai imitasi. Martimbakon emas murni 24 karat dengan bentuk yang sederhana. Dia di halomo rohamuna akaina. Wai emas murni ya tenang. Aido dah. Ngapasti. Ai warna pe murni. Alania ala macai arga. Emas murni 24 karat nata model na pena sederhana alai macai arga. Songon dia pe desain ni sada perhiasan alai molo imitasi doi dadong argani i. Holan uli berengot do ditiki dipake. Alai molo argana dadong sama sekali. Dia dona di halo mohon debata siak kita. Amanginang manat kita. Ujuro beribadah tujoloni debata. Basa hudok kami ikon manat hita alata kasdo debata maboto manang songo diape roha parbagasota. Ai sude do hita malo marende tahe daung kan termasuk au dang malo au marede amang bendahara pedang malo marede amang ate amang sintua haterep tong do dang malo marede sarupa do hamine dua molo sanga do di dokon peribadahan yang murni harus pintar bernyanyi asa di halo mohon debata angguau pe parsaut tu nama aladaku boto marede damar lapatan BHP peribadahku damar lapatan BHP hadaulatokku molo holan alani suara nauli alai salah do tahe marede hita marite ite pujian sian suara nauli daong denggande denggan alai ahado nau muli sian suara nauli pangalako nauli maradopon dongan colma ido umuli sian suara nauli so malope au marende danguli pe suaraku alai molo ulido pangalahokku maradopon dongaku colma di halo mohon debatado au di kalau mohon debatado hamu ale molo ulido suarata jongjong di bagas joroni Tuhan semua terpesona mendengarkannya ditiki marende alani ulini suarana alai pangalakuna dau sian haulion songon suaranai dohonon ni halak ma Nadila Parete nin nama Omana naeng taida sian turpukon ido umbaen
Di tonga-tonga ni huriata gabe adongdo tritugas panggilan gereja. Tritugas panggilan gereja, 3 pilar gereja. Koinonia, marturia, diakonia. Ido ubain adongi. Adong pe koinonia persekutuan dang marlapatani molo dang marturia tidak bersaksi. Tidak ada gunanya. Adong pe koinonia do marturia punguan nang olo bersaksi dang marlapatan non kesaksianna molo holan hata ido ikon adong diakonia. Mangulaon ulaon sosial. Nah hona langsung tungoluni jolma, tungoluni ruasni huria. Ido ubaen record tritugas panggilan gereja ini berkoinonia, bermarturia, berdiakonia. Ala memang ido hadaulaton di joloni debata. Kita bersekutu di rumah Tuhan, kita bersaksi tentang kebesaran Tuhan. Kesaksian itu bukan hanya sekedar kata, tapi melakukan aktualitas nyata dalam kehidupan sehari-hari. Asa anggiatnian didai akadongata nama karikoton pangurupion sian hita. Dada olan di BG, dada olan di Ida, alai dohot didai nasida aka pambahenan nadenggani. Ido amang inang. Alanido perlu mobi dihamu aka amanami inanami nang aka yanakon nami remaja dot naposo bulung nanang silantikon aka pengurus seksina di Arisadarion. Ingot hamuma ada tugas besar yang sedang menanti saudara, memanggil saudara untuk bekerja. Lapatan na di sineng dohonon nami dada holandung terpilih dilantik dung sai hundul duduk tenang duduk manis dangi alai adongdo panggilan tugas yang sedang menanti saudara untuk dilakukan, untuk diaktualisasi di tonga-tonga ni kuria, di tonga-tonga parnguluon ni ruas ni kuria. Alani naing takas mahita manjalo gogo sian debata molo didok nakin di Qur'ina molo sian diri memang dang tolak alai pangido sian Tuhani gogo dohot bisuk laho mangulahon oma neng tajalo sian Tuhan di ganup hari Minggu pehita ro tu peribadahan di bagas joroni Tuhan laho manjalo gogodo sian debata asa tarbaik kita mangulahon nanidok ni Tuhani di tonga-tonga ni aka ngoluta si ganupari atong amang inang naing mata pasikop peribadahata di bagas joroni Tuhanon molotung boy pehita marende di bagasan haulion molotung jongjong pehita lau manopoti dosata dok maka tindakon hapor seota tatopoti ma jalataha tindakon ma sian nasa uduk dot serep ni rohatta jalan molo tarbaik kita pe pasahaton peliatta tujolo ni debata tapasahat mai sian nasa ni rohatta unang masudenai taula holan sekedar ritualitas. Unang masudei tapatupa holan sekedar seremonial. Alai naeng ma sudenai tapatupa sian kesadaran bahwa peribadahan kita adalah sentralnya untuk Tuhan, bukan untuk kita. Itu untuk Tuhan. Ende ho kamu, ende lau sangat dijahoba. Hatinda kok kamu hapor syamuna topoti hamu dosa muna lau sangat dijahoba pasahat hamu peliam muna lau sangat dijahoba molotung tapasahat pe saluhut nai nang dirit tape tapasahat ma lau sangat dijahoba ido hadaulaton nahinalomohon ni jahoba siak kita alani tapature ma aka peribadahata hadaulatota di tonga-tonga ni aka ganup parnguluatta andorang soma gigi Tuhani marnida aka hadaulatota namarsi paulaula tapature ma di bagasan serep ni roha makorhon pasu-pasu mai songon nanidok ni hatani Tuhan di bagasan turpukon naikon boy ma tudoson porlak nasiniram ho songon mual naso dung marsik
songonima pasu-pasu ni Jakoba di akahalak natoruk marroha jalana biar mida debata namar hadaulaton na dihalomohon debata. Amin. Martangyang maita. Mauliate ali Tuhan di somban rohanami tuadupanmu. Di sudedenggan ni basam nang asini rohami. Natoktong mandongani hami satu bagasan ari nabadia sadarion. Imana boi hami Tuhan rotu bagas joromon. Mamuji-muji pasangapon guarmu nabadiai. Marhite-hite parminggon nami. Ali Tuhan sian nasa diri nami. Sian nasa gogo nami. Di bagasan serep dot unduk ni rohanami. Rodo hami tuho. Asa jalo matuhan nasa pamujion nami. Tau sangat di guarni Jakoba. Ajari hami dung mulak hami sian bagas joromon. Lau maka nguluhon hatami. Di tonga-tonga ganup gulmit ni ngolu nami. Asa anggiat nian Tuhan. Marhadaulaton hami di adopanmu. Jala ido di halomhoko. Sian aka na marhadaulaton tu adopanmu. Aliamang asima roham. Pargogoi mahang. Lau patupahon lomoni rohami. Molosian diri nami do Tuhan. Takas do hami mamboto jala kodo na takas mamboto songon dia do keterbatasan ni gogo nang pikiran manang kemampuan nami ale molo kodo na gabe dongan nami boi do Tuhan di aka na hudok kami manang didok dongan nami jolma nasotuk gogo nami ale molo Tuhan mandongani hami gabe tuk do saluhutna alani kupasahat hami ma diri nami tuko homa Tuhan nama masu hami asaboi mahami mangulaon na humbar tuhatami nang songoni tarlumobi Tuhan di bagasan ari sadarion dinanaing lantikon nami ma aka amanami inanami nang aka ianakon nami remaja dohot naposo bulung pe aka pengurus seksi nang songoni panitia pembangunan ni Huriamon asa ho Tuhan namandongani nasida asa anggiat nian boy nasida mangula ulaon na pinasahat ni Huriaon tu nasida gabe hombar tulomoni rohami patau nasida gabe akan naposom mangula di tonga-tonga hurian itu kan pargogoi parbisuki leon sadani roha asa saluhut nahami saroha sapikiran lau mangulahon panjowemu tuhami atong asiroham Tuhan sahat tu homa sandok pardalanan ngolu nami homa namandongani hami olat nyon rodi saleleng ni lelengna di bagasan Yesus Kristus martangiang jalamandok mauliate hami tuho amin. Marinde mahita jala tapapungu peliat tak Mata
Dia munama nami inanami sonari sahat mahita ima diulaon pelantikan ni aka pengurus-pengurus seksi nang panitia pembangunan di tonga-tonga ni Huriata upangido hamienon nama jutujolo ima aka ketua-ketua seksi dohot ketua panitia pembangunan di aka pengurus bendahara sekretaris nasing congcong mahamu di inganan muna ala memang dang memadaya nomolo sude tujolo alani taparade ma rohata marende mahita sian bukuende nomor 120 sada ayat sada. Seksi nang ketua panitia pembangunan. Jongjong Mahmud di Jolon. Nahuju hami asa maju Sintua Boru Bakara Nyonya Hasenturi Boru Tobing Bintang Samuel Pardede Payan Sitorus Sintua Boru Sebangunsong P. Silitonga Boru Tobing Sintua M. Sebajuntak Boru Batubara Sintua Sahat Senturi Sintua Demak Boru Sinaga Ade Boru Sebajuntak Sintua Liberdi Demak Boru Pasaribu Sintua P. Ambarita Sintua S. Luban Tobing Sintua L. Boru Butar-Butar Keper Sinaga maju mamu amang inang neguar yani Jongjong ma di inganan aka pengurus na asik. Huriana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion jongjong do di tonga-tonga ta akan nanain pina bangkit gabe pengurus seksi di ganup dewan di huriat tahun. Di bayani tabege majolo surat haputusan nipat di taresot do mutu kepengurusan ni aka seksi i. Surat keputusan nomor 01/02.6/22 22.40.01/8 Romawi /2022. Pendeta HKBP Resort Raja Wali Distrik 22 Riau yang berkedudukan di Jalan Raja Wali Sakti nomor 70 RT 03 RW 014 Kelurahan Tobek Gadang Kecamatan Tampan Pekanbaru menimbang 1. Telah berakhirnya masa periode pelayanan seksi-seksi lingkup
Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan Panitia Pembangunan di HKBP Raja Wali, Resort Raja Wali, periode Agustus 2020 sampai dengan Agustus 2022. 2. Hasil pemilihan pada periodisasi kepengurusan seksi-seksi lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan Panitia Pembangunan di HKBP Raja Wali, Resort Raja Wali. Memperhatikan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, halaman 55 sampai dengan halaman 72 tentang periodisasi pelayanan seksi-seksi lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan Panitia Pembangunan. Mengingat perlu mengangkat dan menetapkan organ pelayanan seksi-seksi lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan Panitia Pembangunan di HKBP Raja Wali, Resort Raja Wali, periode Agustus 2022 sampai dengan Agustus 2024. Memutuskan menetapkan susunan organ pelayanan seksi-seksi lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan Panitia Pembangunan HKBP Raja Wali, Resort Raja Wali Distrik 22 Riau, periode Agustus 2022 sampai dengan Agustus 2024 seperti pada lampiran surat keputusan ini. 1. Seksi-seksi lingkup Dewan Koinonia. 2. Seksi lingkup Dewan Marturia dan Dewan Diakonia. 3. Panitia Pembangunan. Dengan tugas sebagai berikut. 1. Merencanakan dan melaksanakan kegiatan pelayanan tentang penghayatan firman Allah di masing-masing kategorial agar semakin berkembang menuju kedewasaan iman. 2. Membimbing masing-masing kategorial dalam pemahaman keagamaan dan kegerejaan, juga pemahaman tentang berbangsa dan bernegara. 3. Membimbing masing-masing kategorial sesuai dengan pedoman persekutuan yang telah ditetapkan oleh HKBP. 4. Membuat evaluasi dan laporan berkala tentang pelayanan yang disampaikan kepada ketua dewan dan pimpinan jemaat sesuai dengan waktu yang telah ditentukan. Demikian surat keputusan ini dibuat dan diberikan untuk dilaksanakan dengan sebaik-baiknya, dan apabila terdapat kesalahan atau kekeliruan dalam penetapan surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini berlaku mulai tanggal 21 Agustus 2022 dan berakhir pada tanggal 21 Agustus 2024. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 21 Agustus 2022, Pendeta HKBP Resort Raja Wali, Pendeta Renti Saurman Ebaho Sarjana Teologia, ditandatangani. Daftar nama pengurus seksi periode tahun 2022-2024. A. Dewan Koinonia. Ketua Sintua R. Borubakara. Anggota Sintua E. Marbun, pendamping sekolah minggu. Sintua JRC Manurung, pendamping remaja atau Naposo. Seksi-seksi. 1. Seksi sekolah minggu. Ketua Nyonya Hasan Turi Borutobing. Sekretaris Cantika Borgultom. Bendahara Nyonya Sintua H. Luban Gaul Boru Haryanja. 2. Seksi remaja atau bajar-bajar. Ketua Bintang Samuel Pardede. Wakil Ketua Rointan Bella Kristania Munte. Sekretaris Sonia Grace Agustin Siahan. Bendahara Elsa Depianti Luman Gaul. 3. Seksi Pemuda atau Naposo. Ketua Payan Sitorus. Wakil Ketua William G. Haji Lumban Gaul. Sekretaris Sondang Rumapea. Bendahara Naomi Ega Katrin. 4. Seksi Perempuan atau INA. Ketua Sintua L. Boru Sibangunsong. Sekretaris
Nyonya Sintua HTRF Sibajuntak Boru Purba. Bendahara Nyonya Simangunsong Boru Tampu Bolon. 5. Seksi Bapak atau AMA. Ketua P. Silitonga Boru Tobing. Wakil Ketua Hasibuan Boru Pasaribu. Sekretaris A. Silaban Boru Sedebang. Bendahara Simbolon Boru Tampu Bolon. 6. Seksi Lansia. Ketua Sintua M. Simajuntak Boru Batubara. Bendahara Nyonya Sintua Hutapea Boru Sipahutar. B. Dewan Marturia. Ketua Sintua Sahat Senturi. Seksi Sending. Ketua Sintua Demak Boru Sinaga. Seksi Musik. Ketua Ade Boru Sibajuntak. C. Dewan Diakonia. Ketua Sintua Liberdi Demak Boru Pasaribu. Seksi 1. Seksi Kemasyarakatan. Ketua Sintua P. Ambarita. 2. Seksi Pendidikan. Ketua Sintua S. Lubat Tobing. 3. Seksi Kesehatan. Ketua Sintua L. Boru Butar-Butar. D. Panitia Pembangunan. Ketua Pembangunan Keper Sinaga. Wakil Ketua Abner J. Silalai. Sekretaris Rudi Tabubolon. Bendahara Charles Nabitupulu. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 21 Agustus 2022. Pendeta HKP Resort Raja Wali, Pendeta Renti Saurma Nebaho, Sarjana Teologia, ditandatangani. Demikian SK yang kami bacakan. Nunga di BG Hamu surat haputusan taringo tu organ pelayanan seksi di lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Dohot Panitia Pembangunan di Huriata HKBP Raja Walion. Jalan nunga di boto hamu akadiama nanaing siulau muna. Diado pani tuhata pardenggan basai, do diado pani huria namarpungu sadarion. Sukunon nami do hamu. Naolo do hamu mangulahon ulaon napinasahat tuhamu. Atong di bagasan goarni debata ama anakna Yesus Kristus doton di Porbadia au pandita huria Kristen Batak Protestan Resort Raja Wali upa bangkit mahamu gabe pengurus seksi lingkup Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dohot panitia pembangunan di Huriata Huria Kristen Batak Protestan Raja Walion, marsangap jala marmulia madebata marhite pakobasyo muna. Amin. Kupasahat hami ma SK tu hamu perdewan hamu ma masagihon tu akka ganup anggota. Marende mahita sian buku ende nomor 672 ayat sada jala ditiki marende mulak mahamu tu inganan munabe.
kon ma peleata, ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroro ani salut si leon na dengan dot nasa uli basana mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami, pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalar ramoti, asa uparhasea kami peleanon, patimbulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami markite hite tondim, asalam hutada hami godang ni sileon lehon mitu kami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, markite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya sahut malomoni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar romadamen tutondim. Tes, dihita seksi ama naong terpilit di halakamak silaban amang hasibuan sekretaris do bedahara amang sibolon minta tolong waktunya sebentar ke depan amang karena ada yang mau dibagikan ini sebagai spot untuk mendukung pelaksanaan kita. Halakamak silaban ngadia. Siap, mari. Alakamang si Buan. Oke. Mulado